Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Segala puji dan syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang memberikan taufik dan hidayah kepada kita pada pagi hari yang berbahagia ini untuk menunaikan salah satu amanah yang berat dibebankan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada hamba-hambanya untuk menggolongkan mereka dalam golongan orang-orang yang beriman. Amanah tersebut adalah amanah menunaikan salat. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Mintalah kamu pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya yang demikian itu berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk, maka dia mudah untuk melakukannya. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu as-salah. Pertama yang akan diperhitungkan nanti kepada hamba di hari kiamat, salatnya terlebih dahulu. Jika salatnya diperhitungkan, ia melepasinya, yakni menunaikan salat tersebut, yang lainnya mudah untuk mendapatkan penerimaan dan kabul dari Allah. Namun bila salatnya gagal, akan menjejaskan kepada ibadah-ibadah yang lainnya. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang amanat salat ini diletakkan oleh Nabi sebagai tanda terakhir bagi makin hampirnya kiamat bila orang sudah tidak lagi menjaga salat. La tuntahakanna ural islami urwatan awwaluhunna al-hukmu wa akhiruhunna as-salah. Akan terlepas kekuatan ikatan agama sedikit demi sedikit, satu demi satu. Pertama yang akan terlepas adalah tentang sistem pemerintahan. Yang terakhir akan terlepas adalah salat. Bila salat sudah diabaikan, bila salat sudah tidak diperhatikan, maka ia sebagai pertanda semakin hampirnya hari kiamat. Semoga Allah lindungi kita daripada golongan orang-orang yang mengabaikan salat dan digolongkan oleh Allah sebagai orang-orang yang mendirikan salat. Amin Allahumma amin. Di dalam kita hidup ini, yang kita cari adalah kebahagiaan, dan itu satu tujuan yang baik bagi setiap orang untuk hidup bahagia. Tajuk kita pada hari ini adalah memperbahaskan tentang zikir yang ia membawa ketenangan kepada hati dan jiwa, yang tidak akan dirasa kebahagiaan kecuali dengan ketenangan hati dan jiwa. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, hidup ini dituntut kepada kita at-tawazun, keseimbangan. Bukanlah kita hidup ini tertumpu kepada dunia sahaja, meninggalkan hal-hal yang membawa kita kepada akhirat. Bukan juga kita habiskan masa di masjid tidak bekerja untuk mencari rezeki, sehingga dengan begitu kita mengabaikan hal-hal keduniaan kita yang membawa kita kepada akhirat. Allah subhanahu wa ta'ala menerangkan tentang keseimbangan dalam hidup ini antara keperluan dunia dan juga keperluan akhirat. Wabtaghi fima atakallah ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Tuntutlah apa saja yang Allah kasih kepada kamu untuk negeri akhirat, tapi kamu jangan lupa akan keperluan-keperluan kamu akan keduniaan. Di saat terdapat beberapa sahabat yang ingin mendapatkan syurga, ingin masuk syurga tanpa hisab, ingin mendapatkan pemberian rahmat dan ridha dari Allah di akhirat dengan menghabiskan masanya untuk beribadah kepada Allah. Satu mengatakan saya akan berpuasa dan tak akan berhenti berpuasa. Yang satu mengatakan saya akan bangun malam dan tak akan tidur malam. Yang satu mengatakan saya tidak akan berkahwin karena ingin menghabiskan masa untuk beribadah. Satu ingin ibadah puasa, satu ingin bangun malam, satu tak mahu berkahwin karena tak mau diganggu dalam urusan keluarga, syahwat dan yang lainnya. Tujuan ketiga-tiga ini mencari akhirat.
mencari bahagia. Namun kebahagiaan di dunia dan di akhirat bila tidak dicari dengan jalan yang betul, di tempat yang betul, tak akan jumpa kebahagiaan la di dunia apatah lagi di akhirat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegur kepada tiga orang ini yang nampak zahirnya mahu ibadah, yang nampak zahirnya mahu akhirat, yang nampak zahirnya mahu masuk syurga. Cuma caranya kalau tidak menepati yang diajar oleh Nabi, maka ia bukan menjadi ibadah, dia menjadi satu dosa. Boleh menjadi satu hal yang melanggar walaupun nampaknya beribadah. Kata baginda Rasulullah, saya saja lebih bertakwa daripada kamu. Saya berpuasa, saya juga berbuka. Saya bangun malam, saya juga tidur malam. Saya pun berkahwin. yakni saya lebih hebat daripada kamu, tak buat ibadah macam kamu seperti itu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa orang yang berpaling daripada sunnah aku dalam beribadah, hatta kamu menginginkan ibadah, kalau tidak menepati jalan yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia bukan golongan daripada kami, kata baginda Rasulullah. Dalam hal ini Nabi mengajarkan kepada kita at-tawazun, keseimbangan dalam hidup di dunia. Silahkan cari akhirat, silahkan cari dunia, tapi cari akhirat dengan cara yang betul, cari dunia untuk cara yang betul, gunakan dunia untuk akhirat. Dunia adalah jembatan, akhirat adalah destinasi. Demikian diajar keseimbangan di dalam sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Seorang sahabat Nabi bernama Abu Dzar atau Abu Darda, yang dia hidupnya, atau Abu Dzar yang hidupnya sentiasa beribadah, sehingga istrinya kurang diberi perhatian disebabkan suaminya sibuk dalam ibadah. Siang berpuasa, malam qiyamul lail. Diziarahi oleh sahabat Nabi bernama Salman Al-Farisi. Katanya, ditanya oleh Salman kepada istrinya Abu Dzar tentang Abu Dzar, macam mana Abu Dzar kepada kamu? Katanya, Abu Dzar ini tak ada kecenderungan sama sekali keduniaan. Siang dia berpuasa, malam dia qiyamul lail, yakni tidak mendekati dan tidak memerhatikan kepada istrinya. Maka Salman menegur kepada Abu Dzar akan perbuatannya. Abu Dzar tak selesa dengan teguran Salman, menganggap dia adalah orang yang betul. Dia beribadah puasa, dia beribadah qiyamul lail. Dia mendakwa bahwasanya ibadah puasa itu adalah ibadah yang membawa seseorang kepada syurga melalui pintu Ar-Rayyan. Memanglah ada pintu Rayyan untuk orang masuk syurga melalui pintu tersebut bagi orang yang berpuasa. Qiyamul lail adalah ibadah yang terbaik setelah solat fardu. Abu Dzar mendakwa itu adalah amal yang baik karena solat terbaik setelah solat fardu adalah qiyamul lail, seperti mana disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdhalus shalah ba'dal maktubah qiyamul lail. Solat terbaik setelah solat fardu adalah solat tahajud di waktu malam. Abu Dzar memahami ibadah puasa dan qiyamul lail itu ibadah yang terbaik. Ketika ditegur oleh Salman, Abu Dzar kurang selesa dan memberitahukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau Salman menegur dirinya karena berpuasa, karena qiyamul lail. Kemudian kata baginda Rasulullah, Salman betul. Katanya, inna li badanika alaika haqqan wa inna li ahlika alaika haqqan wa inna li waladika alaika haqqan wa inna li dhaifika alaika haqqan fa'ati kulladhi haqqin haqqahu. Wahai Abu Dzar, badan kamu ada hak untuk kamu tunaikan, yaitu rehat. Wahai Abu Dzar, istri kamu ada hak untuk kamu tunaikan. Anak kamu ada hak untuk kamu tunaikan, diberi perhatian, diajar, dididik, diajar bergurau. Kemudian tetamu kamu ada hak untuk kamu tunaikan, kamu layan dia. Berikanlah masing-masing akan haknya, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keseimbangan dalam hidup ini penting supaya yang kita cari kebahagiaan di dunia kita dapat, di akhirat juga kita dapat. Ini maksud objektif hidup di dunia untuk mencari kebahagiaan. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang kebahagiaan yang boleh didapat di dua tempat. Di dunia
dan juga di akhirat. Ramai orang mencari bahagia, ramai orang mencari ketenangan, dan itu pun kita semua pun mencari kedua-duanya itu. Kita tak mau stres dalam hidup, kita tak mau ada depresi dalam hidup, kita tak mau ada tekanan dalam hidup ini. Yang kita hidup di zaman sukar, ingin mengelak daripada stres. Kita di rumah stres, di pejabat stres, di pasar stres, di jalan raya stres. Kita tak pergi mana-mana pun stres juga. Macam-macam masalah. Hakikatnya adalah bukan ada pada pejabat, bukan ada masalah di rumah ataupun di jalan raya walaupun ada jam, tetapi masalah problem yang utama adalah dalam hati yang belum terjumpa jalan untuk mendapatkan kebahagiaan. Walaupun di rumah bermasalah, ada masalah dengan istrinya, dia tetap bahagia. Walaupun di pejabat banyak kerja, dia tetap bahagia dan tenang. Walaupun di jalan raya dia berhadapan dengan jam, tetap tenang. Macam mana kita boleh dapatkan itu semua di dalam kehidupan kita ini yang tidak ada terlepas daripada masalah dimanapun saja. Kalau kita tak ke pejabat pun bukan berarti tak stres. Kalau kita tak ada keluarga pun bukan berarti kita tak stres. Karena apa? Dunia yang kita pijak, dunia yang kita hidup adalah dunia yang penuh dengan masalah, dunia yang penuh dengan fitnah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Allah bersabda dalam Quran, kami pasti akan uji, akan duga manusia. Kita bahagian daripada manusia yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita je diduga, para nabi diduga, jin diduga, semua diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Hatta para malaikat pun diduga. Tak ada single makhluk yang tak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Malaikat diuji dengan ibadahnya, manusia diuji dengan perintah dan larangan Allah, jin juga diberi uji dengan perintah dan larangan. Tak ada terkecuali, semua itu akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memastikan siapa di antara kita yang berjaya melalui ujian tersebut. Ini sebab itu dunia ini dikatakan darul bala. Dunia ini negeri yang penuh dengan ujian. Umpamanya orang itu kalau ada berfikir, saya ingin masuk dalam swimming pool tapi tak mau basah. Mana boleh ada orang masuk ke kolam kalau tak basah di situ. Macam itulah hidup di dunia. Saya mau hidup dunia tapi tak bermasalah. Macam orang berfikir masuk swimming pool tak mau basah, maka perkara itu adalah mustahil. Dunia ini adalah tempat untuk kita berhadapan dengan dugaan. Dunia ini untuk tempat berperang, bukan dengan sesiapa, tapi dengan perasaan daripada diri sendiri, ambisi, rakus, keinginan dan lain sebagainya. Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada kita cara kita mendapatkan kebahagiaan. Yang ramai orang yang mendakwa kebahagiaan pada harta, tapi mereka keliru dalam memahami arti kebahagiaan tersebut dan tak menjumpai bahagia walaupun memiliki segala-galanya. Satu hari saya makan dengan satu orang, dia orang berada, bukan berada saja, super berada. So di makanan itu dihidangkan macam-macam. Ada daging, ada kambing, ada ayam, ada macam-macam makanan. Dan ada kuih tiaw. Kita semua makan daging, kambing apa semua. Yang jamu kita yang orang jutawan tu makan kuih tiaw. Katanya, Habib, saya ada segala-galanya, tapi saya tak boleh makan segala-galanya. Ini daging bawa kolesterol, yang ini bawa penyakit diabetes, yang ini dia pun banyak penyakit dalam tubuh badannya. Dia tak boleh untuk menikmati walaupun dia memiliki segala-galanya. Sehat tidak boleh dibeli, iman tidak boleh dibeli, ketentraman dalam hati tidak boleh dibeli. Demikian Allah Subhanahu wa taala mahukan kita mendapat bahagia mengikut caranya Allah, mengikut definisinya Allah, mengikut yang maha memberi kebahagiaan itu sendiri, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim dalam menerangkan kebahagiaan yang boleh dicapai. Katanya, man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah
walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barang siapa yang beramal saleh, ini syarat untuk kita dapat bahagia. Allah Subhanahu wa taala meletakkan dua syarat. Simple saja syaratnya Allah Subhanahu wa taala, tak banyak, tak panjang. Tapi bukan mudah nak tunai. Dua saja untuk kita mendapatkan bahagia. Man amila salihan, barang siapa yang beramal saleh. Maknanya jangan buat maksiat. Jangan buat hal yang mungkar. Syarat yang pertama. Bila seseorang mencari bahagia dengan kemaksiatannya, dia takkan jumpa, tak penuhi syarat. Kalau orang register, nak interview di satu syarikat, dia tak qualify, macam mana boleh masuk ke dalam syarikat itu? Mesti qualify. Tapi qualify-nya Allah dua saja. Yang pertama adalah beramal saleh. Yang kedua, dalam keadaan iman. Maksudnya, ketika beramal saleh dia beriman kepada Allah, pada amalnya ikhlas kerana Dia Subhanahu wa taala. Man amila salihan, barang siapa yang beramal saleh, min dzakarin wa untha, tak kira laki-laki atau perempuan, ayah, saudara, atuk, istri, ibu, anak perempuan, tak kira siapa, apapun statusnya. Man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun, dalam keadaan dia beriman. Barang siapa beramal saleh, laki-laki atau perempuan, dalam keadaan iman, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Kami Allah segera, pasti, sekali lagi pasti, diulang dua kali oleh Allah Subhanahu wa taala kalimat pasti. Bukan hanya dua kali Allah Subhanahu wa taala mengulangkan kepastian itu, tapi segera, yakni cepat Allah akan kasih. Itu bergantung kepada keimanan kita kepada Dia Subhanahu wa taala. Untuk kita meyakini apa yang dijanjikan oleh Allah pasti akan ditepati oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada arti kebahagiaan. Barang siapa beriman, barang siapa beramal saleh, laki-laki atau perempuan, dalam keadaan iman, kami Allah pasti untuk memberikan kepadanya hayatan thayyibah, kehidupan yang baik, yakni di dunia. Walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, dan kami akan berikan balasan yang lebih baik untuknya nanti di akhirat, hasil daripada perbuatan mereka dalam iman dan juga amal saleh. Ini garanti, insurans dari Allah Subhanahu wa taala. Pulangannya bukan hanya di dunia tapi di akhirat. Mana ada insurans boleh bagi dunia akhirat? Insurans zaman kita sekarang pun terhad juga jumlahnya, limit. Itu pun kalau katanya, kalau itu perbuatan Tuhan seperti musibah, insurans tak boleh cover juga. Insurans pun terhad juga. Allah Subhanahu wa taala unlimited insurance. Hanya kita mau meletakkan itu syarat atau tidak kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dunia aku kasih kamu hidup bahagia, di akhirat aku kasih hidup kepada kamu kehidupan yang bahagia. Sekali lagi, di dalam kita memahami arti kebahagiaan bukanlah bermakna kita tidak bermasalah dalam hidup, karena hidup di dunia adalah tempat untuk kita berhadapan dengan dugaan. Bila ada orang yang memahami saya mau bahagia tapi tak mau ada masalah, kalau ada orang yang layak hidup seperti itu adalah Nabi Muhammad SAW. Dia bermaksiat? Tidak. Dia beriman? Super istimewa imannya. Nah, dikatakan Nabi dan Rasul on the top one, Nabi Muhammad SAW, tapi hidupnya miskin, hidupnya disakiti, hidupnya dimaki, hidupnya dicaci, hidupnya diperangi, hidupnya dihalau, hidupnya direndahkan, dituduh, difitnah, macam-macam. Baginda Rasulullah SAW. Tapi adakah beliau tidak bahagia? Wallahi orang paling bahagia dalam hidup di dunia ini adalah Nabi Muhammad SAW, karena dua hal tadi, iman dan juga amal yang saleh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kata Sayyidina Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu berkata, sebelum rumah Nabi itu dirobohkan untuk perluasan Masjid Nabawi, maka dijadikan hari terakhir itu hari itu adalah hari terakhir untuk orang boleh melihat rumahnya Nabi SAW. Jadi Nabi meninggal dunia, rumahnya itu tidak dirobohkan, dikekalkan seperti itu. Zaman Sayyidina Abu Bakar, zaman Sayyidina Umar, saya ingat zaman Sayyidina Umar ketika akan
lebarkan Masjid Nabawi, diperlukan untuk merobohkan rumah baginda Rasulullah yang lainnya. Yang sekarang itu yang di situ makam Nabi itu rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha. Sebelahnya ada rumah-rumah istri Nabi yang lain, karena akan dimasukkan ke dalam masjid maka mesti dirobohkan untuk dimasukkan dalam masjid. Kata Sayyidina Hasan Al-Basri mengatakan, dijadikan hari itu hari terakhir untuk kaum muslimin melihat rumahnya Nabi, karena sudah tidak akan lagi melihat rumah Nabi setelah dirobohkan. Maka diizinkan kepada kaum muslimin untuk pergi tengok dan masuk rumah baginda Rasulullah SAW. Masa datanglah berbondong-bondong kaum muslimin, termasuk yang datang waktu itu Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri tabi'in, generasi setelah sahabat. Maka katanya, saya masuk rumahnya Nabi SAW. Katanya kalau orang menghulurkan tangan untuk ke bumbung rumah Nabi, akan dapat disentuh bumbung rumah Nabi Muhammad SAW. Betapa rendahnya bumbungnya. Dibuat daripada apa bumbungnya? Adakah daripada semen ke, wala kayu yang cantik ke, wala shilling yang warna putih ke, wala catnya itu cat yang indah ke. Katanya daripada pelepah korma itu, yang kalau matahari bersinar kadang-kadang masuk daripada celah-celah bumbung rumah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata Sayyidina Hasan Al-Basri, andailah rumah itu tak dirobohkan, dibiarkan saja seperti itu, agar supaya umatnya tahu bagaimana kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hari ini kita berhadapan dengan situasi nikmat yang Allah kasih kepada kita. Rumah yang confirm lebih baik dari segi fisikalnya lah, lebih baik daripada rumahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ada aircon di rumah kita, ya kan. Kalau kita tidur pun tak ada calar dalam kita punya tubuh badan. Baginda Rasulullah tidur di atas tikar itu, kalau bangun ada kesan merah-merah pada belakang Nabi Muhammad SAW. Kita tidur di atas kasur yang empuk, ya kan. Ada air pun air ada dua, ada panas ada sejuk, ada yang ada dua, ada panas ada sejuk, ada tak panas ada tak sejuk, macam-macam kita ada. Baginda Rasulullah kalau nak minum turun dulu di katilnya, pergi ke kirbah, kena tuang dulu dalam bekas. Ya, berapa banyak kemudahan yang Allah kasih dalam kehidupan kita yang tidak ada pada zaman Rasulullah SAW. Namun keadaan yang kita lihat sesukar itu dalam kehidupan Rasulullah, ia adalah kebahagiaan yang tak terbayangkan dalam kehidupan Nabi Muhammad SAW, sebab tidak meletakkan arti kebahagiaan hanya terhad kepada kemewahan kereta, motosikal, rumah, karpet, tilam, katil, lampu, curtain, tirai dan sebagainya. Kesemua itu hanya sebagian zahir sahaja. Yang intinya adalah kebahagiaan terletak kepada iman dan juga amal saleh. Demikian dijelaskan oleh baginda Rasulullah SAW. Datang seorang sahabat Nabi, meminta kepada Rasulullah agar supaya didoakan dia menjadi orang kaya. Katanya, ya Rasulullah, doakan saya supaya jadi orang kaya. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, ya Tha'labah, qalilun tashkuruhu khairun min kathirin la tutiquh. Wahai Tha'labah, kamu hidup dengan rezeki walaupun sedikit, kamu redha dan qanaah, lebih baik daripada kamu banyak tapi kamu tak mampu nak pikul. Bukanlah satu kesalahan orang hidup kaya. Bukanlah satu kesilapan orang itu mau jadi orang kaya. Silahkan saja. Bahkan Nabi mendoakan kepada sahabatnya supaya jadi kaya. Bukan salah orang jadi kaya. Baginda Rasulullah mendoakan kepada Anas bin Malik, katanya, Allahumma barik fi auladih wa kathir malah wafir dambah. Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fis samawati ma fil ard. وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Tidakkah kamu melihat kalau Allah itu telah mentaskhir untuk kamu, menjadikan untuk kamu semua yang di langit dan semua yang ada di bumi. Hujan turun yang mengambil manfaat manusia. Binatang pun ambil manfaat juga, ya. Yang memanfaatkan binatang manusia juga. Ya kan? Harimau apa manfaatnya kepada manusia? Orang pergi zoo tengok harimau.
Harimau itu tak kenal kepada kita. Dia bukan seronok pun tengok kepada, aku ditengok. Manusia seronok bayar nak tengok harimau itu. Nak tengok singa. Yang memanfaatkan semuanya adalah manusia. Bintang ada di langit. Kalau tengok bintang, ya subhanallah, cantiklah. Manusia ambil manfaat. Dijadikan bintang-bintang itu sebagai signboard bagi dahulu sebelum adanya kompas dan juga sebelum adanya Waze atau Google Map untuk menunjukkan hala tuju perjalanan dalam musafir. Orang berada di tengah-tengah padang pasir, musafir di tengah-tengah lautan, ikut panduan apa mereka boleh tahu destinasi arah mereka pergi kalau bukan melalui bintang. Allah jadikan bintang signboard untuk manusia. Allah jadikan bulan dan matahari, manusia ambil manfaat. Segala-gala yang dicipta oleh Allah di atas ini adalah untuk manusia. Matahari tak pernah miss sedikit pun untuk mengatakan aku tak nak terbit untuk manusia. Tidak ada. Macam mana dicipta oleh Allah sampai hari ini dan sebentar lagi akan terbit matahari. On time dia akan terbit sesuai dengan aturan yang diatur oleh Allah untuk matahari. Untuk siapa matahari itu terbit kalau bukan untuk manusia? Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati. Bulan terbit daripada anak bulan membesar sedikit sampai bulan purnama kembali menjadi anak bulan balik. Untuk siapa? Kalau bukan untuk manusia supaya tahu bila Ramadan, bila Syawal, supaya boleh tahu hukum iddah yang berlaku kepada manusia, hukum-hukum baligh dan tidak yang ada pada manusia. Bukankah semua dicipta oleh Allah yang ada di langit untuk manusia? Apa kurang Allah Subhanahu wa taala ciptakan untuk manusia? Ma fis samawati wa ma fil ardh. Dan juga apa yang ada di bumi juga. Kita tengok gunung Fuji. Wala tengok gunung Kota Kinabalu. Siapa ambil manfaat? Subhanallah. Yang manusia juga mengambil manfaat juga. Tengok indahnya, tengok cantiknya. Ya, gunung bertasbih, langit bertasbih, matahari bertasbih, bulan bertasbih. Tapi semua manfaat yang ada pada semua itu adalah untuk manusia. Alam tarau annallaha sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaikum. Allah curahkan untuk kamu ni'amahu, nikmat-nikmatnya yang zahir, oksigen. Nikmat yang zahir adalah kenikmatan yang ada pada makanan, minuman, tanaman. Wa batinah, dan nikmat yang batin, nikmat iman, nikmat ilmu, nikmat sakinah, nikmat boleh ketawa, nikmat ketenangan, semua itu nikmat yang batin. Bukankah Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesemua itu yang kalau dibandingkan dengan ujian yang Allah kasih jauh lebih banyak nikmat yang diberi. Walakin qalilum min ibadiyah asy-syakur, sedikit sekali daripada hambaku yang bersyukur, sebab hamba lebih melihat kepada apa yang ia tidak dapat lebih daripada melihat apa yang sudah diberi tanpa dinikmati atau tanpa dirasai sebagai pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Walihada diperintahkan kita di dalam ayat-ayat tadi mengingatkan kepada kita tentang nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sa'labah tidak mahu mendengar nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, minta juga. Akhirnya didoakan dia dapat punya beli seekor kambing jantan dan betina. Itu kambing beranak pinak sehingga mula banyak itu kambing. Awalnya Sa'labah bagi tahu, kalau aku kaya aku nak sedekah, kalau aku berada aku nak buat benda baik. Janji yang muluk-muluk macam dia sudah kalau akan membuat suatu hal yang memberikan manfaat dengan hartanya. Namun nasihat Nabi yang mengetahui kepribadian Sa'labah, Nabi tidak mahu dia sebagai seorang kaya karena boleh menjadi fitnah kepada dia yang ia tak mampu nak memikulnya. Namun dia paksa juga. Dapat itu kambing beranak pinak makin banyak, mulalah Sa'labah sibuk dengan menguruskan kambingnya. Alpa dan juga tidak hadir untuk solat berjamaah dan tidak mengambil berat tentang apa yang dijanjikan. Akhirnya dia tersibuk dengan hartanya, dengan kambingnya. Ketika datang perintah untuk mengeluarkan zakat, dia pun dipikir sih nak keluarkan zakat ni berapa kita nak keluarkan zakat, dia mula banyak dah. Ya kan, orang kalau keluarkan zakat, zakat 2,5% je. Iya 2,5%, kalau daripada 10.000 mungkin hanya keluarkan 250 je. Kalau daripada 1 juta maka kita keluarkan dalam 25.000. Kalau 100 juta
orang berapa kalau 100 juta akan berapa 2 juta 2.5 2.5 million itu kalau ringgit. Kalau rupiah okey lah. Kalau US dolar Singapura boleh dapat apa 2.5, boleh dapat apa itu? Dapat rumah, dapat kereta lengkap semua. Kalau bukan orang itu ada yakin dengan Allah Subhanahu wa taala, ini duit bukan aku punya, dia punya, dia yang tentukan, dia yang suruh. Dia akan merasa bahagia dengan spend duit tu dan tidak merasa berjasa dengan mengeluarkan duitnya, sebab Allah dah tentukan 2,5% bukan milik engkau. Itu milik orang fakir miskin daripada asnaf yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia bahagia saat memberi, dia saat bahagia ketika mengeluarkan zakat. Kebahagiaan yang digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun sekian banyak yang dikeluarkan, Allah Subhanahu wa taala gantikan dengan kebahagiaan yang tak boleh dilihat dengan material, yang digantikan dengan Allah keberkatan pada aspek yang lainnya. Sehatnya dijaga, anaknya dijaga, istrinya dijaga, pekerjaannya dijaga, yang dia tak tahu bala akan datang ditolak kepada dia. Banyak penjagaan yang akan diberikan oleh Allah menyelamatkan kepada dia bila ditunaikan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi sebaliknya, kalau apa yang disuruh oleh Allah tidak diperhati, maka dia akan hidup sengsara walaupun punya segala-galanya. Sehingga tiba waktu keluarkan zakat, sahabat pikir, banyak sangat aku punya ini kambing ni, berapa nak kasih keluar daripada kambing ini? Dia kata, aku nak fikir sekali lagi ni. Awak dulu janji nak bagi sedekah, ini yang wajib pun awak tak keluarkan juga. Mula sudah tertanam dalam hatinya bakhil, kedekut dan sayangkan yang berlebih kepada harta yang akhirnya tak ada manfaat kepada harta yang didapat oleh Tha'labah, disebabkan oleh kerana mencari kebahagiaan bukan pada tempatnya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, carilah kebahagiaan dengan syarat yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada iman dan juga amal saleh. Baginda Rasulullah didatangi oleh Siti Fatimah Zahra, putri baginda Rasulullah yang amat disayang oleh Rasulullah, yang kalau datang ke rumahnya disambut oleh Nabi. Katanya Siti Fatimah itu kalau datang, Nabi akan bangkit daripada tempat duduknya untuk membuka sendiri pintu rumah itu. Akan dicium keningnya, kemudian akan didudukkan di tempat duduknya Nabi Muhammad SAW, walaupun Siti Fatimah adalah putri baginda Rasulullah. Demikian juga kalau baginda Rasulullah datang ke rumah Siti Fatimah dengan sambutan yang sama. Satu hari Siti Fatimah diberitahu oleh suaminya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Melihat Siti Fatimah, Sayyidina Ali ini melihat Siti Fatimah tangannya melepuh disebabkan oleh kerana menumbuk gandum dengan yang original lah, yang dulu tu pakai tumbukan biasa, sehingga menggenggam itu menyebabkan tangan itu sampai melepuh. Sayyidina Ali melihat Siti Fatimah demikian, kasihan dengan keadaan Siti Fatimah, maka mengatakan, wahai Fatimah, ayahmu baru dapat harta rampasan perang dan di antaranya ada hamba sahaya yang boleh kamu minta kepada ayahmu untuk membantu kamu di rumah bekerja. Yakni perlu membantu di rumahnya. Datanglah Siti Fatimah ke rumah Rasulullah SAW di waktu yang tak biasanya datang. Kemudian kata baginda Rasulullah, kenapa engkau datang pada waktu seperti ini wahai putriku? Kata Siti Fatimah, ya Rasulullah, Ali beritahu kepada aku kalau engkau baru mendapatkan harta rampasan perang dan di situ ada hamba sahaya. Kalau boleh berikanlah kepada aku seorang daripadanya untuk membantu aku di rumah bekerja. Kata baginda Rasulullah SAW, Fatimah, mahukah kamu aku beri kepada kamu hamba sahaya atau aku berikan kepada kamu amalan yang kalau kamu amalkan lebih baik daripada pembantu yang membantu kamu di rumah? Gal apa itu wahai Rasulullah? Kalau kamu hendak tidur, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, kemudian Allahu Akbar 34. Ini lebih baik daripada hamba sahaya atau pembantu yang membantu di rumah kamu. Kalau kamu baca ini sebelum tidur, bangun tidur kamu akan sehat, cergas dan boleh berbuat atau beraktivitas, kata baginda Rasulullah.
Siti Fatimah datang minta pembantu, Nabi kasih zikir bukan kasih pembantu. Di sini kita memahami filosofi Nabi macam mana dalam hidup ini. Dia bukan salah untuk orang punya pembantu, bukan. Tetapi kita memahami bahwasanya hal-hal yang bersifat material tidak dapat ditandingi dengan hal-hal bersifat spiritual. Keseimbangan dalam hidup material dan spiritual mesti wujud, tidak boleh tercalar salah satu daripada keduanya. Kalau mesti memberikan priority, yang spiritual adalah priority karena itu letak kebahagiaan kita yang sebenar. Maka Siti Fatimah pun pulang ke rumahnya, katanya, ya Ali, ji'na min ajlid dunya wa raja'na bil akhirah. Ali, kita datang tadi itu cari dunia, Nabi kasih akhirat. Datang cari pembantu, dikasih zikir oleh baginda Rasulullah SAW. Katanya satu hari juga ingin makan sedap, makan daging kambing. Bukan salah pun juga kita makan daging kambing guling, kambing baring, macam-macam kambing sekarang ini kan, barbecue, kambing bakar, macam-macam makanan yang dengan daging kambing ini. Siti Fatimah pun datang kepada Rasulullah SAW. Katanya, ya Rasulullah, aku mendengar Ali beritahu kepada aku kalau kamu ada membawa banyak kambing. Kalau boleh berikanlah kepada aku 5 ekor kambing untuk aku boleh makan aku dengan keluarga aku. Nak makan sedap juga kehidupan Rasulullah SAW yang kata Siti Aisyah tak pernah Nabi itu dalam sehari makan sampai kenyang. Mesti juga makan itu kalau siang makan malam tak makan. Sudah kehidupan Rasulullah SAW. Sampai Siti Aisyah mengatakan muncul 3 kali anak bulan di rumah Nabi, dapurnya tak menyala, tak ada apa yang dimasak oleh Rasulullah SAW. Tak boleh ke turun makanan daripada langit seperti mana turun kepada Nabi Isa alaihissalam. Boleh. Yang Nabi Muhammad lebih mulia kok daripada Nabi Isa. Tak boleh ke turun al-manna was-salwa yang diberikan kepada Bani Israel ketika berjalan menuju ke Baitul Maqdis. Disediakan makanan al-manna was-salwa tanpa masak, tanpa bikin, tanpa menyalakan api. Boleh. Apa yang tak boleh bagi Allah Subhanahu wa taala untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi Nabi lebih memilih untuk hidup bersederhana dan redha untuk memberitahukan kepada kita kebahagiaan bukan ada pada material tapi ada kepada hati dan jiwa. Walaupun makan dengan kicap, bahagia. Walaupun dengan tempe goreng, bahagia. Ukuran bukan pada makanan tetapi ada terletak kepada hati dan jiwa daripada kebahagiaan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Siti Fatimah, ya Rasulullah, berikan kepada aku 5 ekor kambing untuk menikmati makanan. Kata baginda Rasulullah, Fatimah, aku bagi kepada engkau 5 ekor kambing atau 5 kalimat. Disuruh pilih yang mana satu, untuk kambing 5 ekor atau 5 zikir. Kalau kita di offer macam mana itu ya, karena zikir boleh kemudian kot. Penting sekarang boleh makan dulu kambing guling itu kan. Kata Fatimah mengatakan, ya Rasulullah, 5 kalimat. Tak apa makan gandum yang apa adanya, tak apa. Tapi 5 kalimat daripada Nabi SAW mana boleh dibandingkan dengan 5 ekor kambing wala 5 juta kambing. Kata Fatimah, baca oleh kamu ya awal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dal quwwatil matin wa ya rahimul masakin wa ya arhamar rahimin. Amalkan ini semua, lebih baik daripada 5 ekor kambing dan seisi dunia daripada kambing dan kenikmatannya. Demikian tarbiyah Nabi Muhammad SAW ketika kita dihadapkan dengan 2 keadaan. Hal yang terkait dengan kita punya tubuh badan atau fizikal dan material, hal-hal yang berkait dengan ruh dan hati atau hal-hal bersifat spiritual. Hal-hal yang bersifat spiritual didahulukan untuk kita mendapatkan ketenangan dalam hidup ini. Datang seorang di masjid atau dalam keadaan di masjid dalam keadaan dia mahmum macam stres. Mukanya itu nampak satu keadaan yang sedih kepada dia. Maka baginda Rasulullah SAW bertanya kepadanya, kenapa kamu nampak murung? Ya Rasulullah, duyun, hutang yang banyak, aku tak mampu nak tunaikan ini. Kata lelaki itu, itulah engkau nampak aku dalam keadaan murung, katanya. Kata baginda Rasulullah SAW, ini orang dalam keadaan hutang, dia nak bayar hutang. Nabi
tawarkan untuk dia boleh membantu bayar hutang. Seronok atau tak seronok? Mestilah seronok, tapi bantuan bukan dalam bentuk duit. Hutangnya duit, nak bayar hutang pun dengan duit. Nabi bukan kasih duit, Nabi kasih zikir. Orang kalau lemah iman, saya perlu duit bukan perlu zikir. Orang kalau imannya itu tidak kuat, zikir kemudian, doa kemudian. Yang penting kau nak selesaikan hutang ni, kalau tidak kau bawa mahkamah ni. Macam itu ada sahabat Nabi SAW, dia marah, dia nampak merah uratnya ni. Mukanya merah dan uratnya kembang. Kata baginda Rasulullah SAW, ini orang kalau dia baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim akan hilang marahnya. Kata baginda Rasulullah. Sahabat yang dengar beritahu kepada orang itu, tadi Nabi beritahu kepada aku saat kamu marah, kalau kamu baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim akan hilang marah itu. Kata baginda Rasulullah. Hei, kamu pikir aku gila kah? Lelaki itu menolak nasihat Nabi dengan mengatakan, kau pikir dengan zikir marah akan hilang kah? Dia tak mau terima nasihat Nabi Muhammad SAW. Justru menuduh kepada orang itu, kau pikir aku gila katanya. Semua ada bergantung kepada cara kita menerima tunjuk ajar baginda Rasulullah. Tidak ada cara terbaik kecuali cara Nabi. Bimbingan terbaik lebih daripada Nabi. Tidak ada yang betul lebih daripada Nabi. Demikian kita diajarkan menyikapi kepada yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Demikian ketika diajarkan kepada sahabat yang sedang murung tadi, kata baginda Rasulullah, aku ajarkan kepada kamu satu amalan yang kamu kalau amalkan kamu akan dibantu oleh Allah untuk menyelesaikan hutang piutang kamu. Gal apa itu ya Rasulullah? Baca oleh kamu setiap hari, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhul wa a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Doa yang warid daripada Rasulullah SAW. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada al-hammi wal hazan. Minal hammi wal hazan. Allahumma a'udzubika minal hammi wal hazan. Aku berlindung kepadamu ya Allah daripada ham dan juga hazan. Ham, stres ke atas sesuatu yang akan terjadi. Kebahagiaan terletak kepada hati dan juga jiwa. Kebahagiaan terletak pada amal ibadah. Kebahagiaan terletak kepada zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kebahagiaan terletak kepada dekatnya kita dengan Allah Subhanahu wa taala, walaupun kita dalam hidup ini berhadapan dengan 1001 masalah dalam hidup. Jangan sekali-kali putus daripada ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, daripada berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Biasakan untuk kita menyelesaikan permasalahan kita dengan kita bermunajat dengan Allah. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun dhahaba ila shalah. Nabi kalau berhadapan dengan masalah, Nabi salat 2 rakaat untuk memohon supaya diselesaikan permasalahannya. Alangkah kita memerlukan kepada bimbingan daripada Al-Quran untuk menjadi penawar kepada hati dan jiwa kita, dengan berzikir untuk menenangkan hati dan jiwa kita. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang beriman itu akan tenang dengan zikir kepada Allah. Sesungguhnya dengan berzikir kepada Allah hati akan tenang. Sayyidina Umar bin Khattab, orang yang sifatnya itu tegas dan mudah untuk marah, tetapi dengan zikir beliau boleh menenangkan api kemarahannya ketika didatangi oleh seorang bernama Uyainah bin Husain atau Aqra bin Habis. Jumpa dengan Sayyidina Umar, mengatakan, ya Amirul Mukminin, engkau ini kedekut, engkau ini tidak menghukum dengan betul, engkau tidak bersikap adil kepada rakyatmu. Coba ini, ada rakyat biasa dicakap kepada pemimpinnya langsung direct seperti itu. Kalau
tempat lain, mungkin entah masuk pergi kemana orang itu, sudah mungkin tak balik lagi dia dah. Kali ini dia mengatakan direct langsung, engkau adalah kadekut, engkau tak memberi sesuai dengan sepatutnya, engkau tidak menghukum dengan adil. Naik emosi Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, yang katanya, kata baginda Rasulullah, ihin laka ya ibn al-Khattab, ma salakta fajjan illa wa salaka syaitan fajjan ghaira fajjik. Engkau ini luar biasa wahai Ibn al-Khattab, engkau tak lalu di satu lorong melainkan syaitan ambil lorong yang lain untuk lalu. Dia tak boleh lalu di lorongnya Sayyidina Umar bin Khattab karena ghairahnya dan tegasnya Sayyidina Umar. Subhanallah. Diuji kadang-kadang dengan berhadapan untuk kita mengundang emosi, untuk diundang emosi. Kita pun hari-hari berhadapan dengan itu. Mungkin dalam kereta, mungkin dalam bus, mungkin dalam train, mungkin di pejabat, mungkin dengan customer, mungkin di rumah, yang menguji kita punya emosi. Bagaimana kita boleh kawal kita punya emosi ini dengan zikir yang kita sebagai seorang beriman mesti tenang dengan zikir. Kalau tidak, itu tenang zikir akan diberikan kepada siapa oleh Allah Subhanahu wa taala? Adakah kita akan mengatakan Allah tidak benar dengan apa mengatakan kalau orang berzikir akan tenang? Siapa yang lebih tahu daripada Allah Subhanahu wa taala, yang dia mengatakan ketahuilah dengan zikir hati akan tenang. Kalau ada orang zikir hati tak tenang, problemnya bukan pada firman Allah, problemnya pada diri orang yang berzikir itu sendiri macam mana. Katanya, saya belajar tapi saya tak pas dalam exam, katanya begitu. Saya interview tapi saya tak masuk dalam syarikat. Awak jawab tak itu interview? Awak dalam exam tu, saya masuk exam tapi tak pas. Memang awak tak pas, awak tak jawab itu soalan. Tak boleh just masuk dalam exam langsung akan dikatakan pas dalam exam. Jawablah dengan betul, baru dia akan pas. Tapi kalau saya berzikir tapi tak hilang juga saya punya stres, awak zikir dengan khusyuk atau tidak? Awak zikir itu yakin zikir itu memberikan ketenangan atau tidak? Awak zikir, awak bantu diri awak melakukan ketaatan-ketaatan yang lain atau tidak? Kalau berzikir, maksiat lebih lancar daripada zikirnya. Macam mana akan hidup tenang kalau maksiatnya lebih laju daripada taatnya kepada Allah Subhanahu wa taala? Wa hakadha kata Sayyidina Umar bin Khattab ketika didatangi oleh Huyai bin Husain, kamu tidak adil, kamu kedekut, kamu tak beri sesuai dengan sepatutnya. Maka Sayyidina Umar naik emosinya, marah. Maka seorang sahabat bernama Uthman bin Hunayf, penasehat yang ada di samping Sayyidina Umar, katanya, Amirul Mukminin, sesungguhnya Allah dalam Al-Quran perintahkan nabinya, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin, ambillah sifat maaf dan perintahkan kepada kebaikan, berpalinglah kamu dari perangai orang-orang jahil. Ini orang jahil yang Allah perintahkan Nabi berpaling daripada dia. Engkau lebih layak untuk berpaling daripada dia, tak payahlah marah-marah dengan orang ini. Kata Sayyidina Umar, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Khudhil afwa, yakni emosinya itu di reduce, direngankan, distablekan, bukan dengan ubat penenang, bukan dengan painkiller, tapi dengan zikrullah Subhanahu wa taala, kembali ia tenang daripada emosinya. Kita ingin dapatkan itu zikir yang menenangkan segala permasalahan kita dalam kehidupan, mahu di rumah, mahu di pejabat, mahu di pasar, mahu di mana saja. Yang kita tak boleh lepas dalam hidup ini berhadapan dengan 1001 permasalahan yang dituntut kepada kita keseimbangan dalam hidup, dalam hal akhirat, dalam hal dunia, dengan beriman dan beramal saleh serta bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hidayah dan petunjuk agar supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan ketenangan dalam hati dan jiwa kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال.
Ya Allah, kami bermohon kepadamu sebagai hamba-hambamu yang amat memerlukan kepada Engkau, memohon dan meminta kepada Engkau pemberian untuk Engkau berikan kepada kami ketenangan dalam hidup di dunia dan juga di akhirat, dan Engkau lindungi kami daripada segala musibah dan daripada segala penyakit, stres, depresi dan lain sebagainya. Jadikanlah kami orang-orang yang menikmati ketenangan dalam kehidupan di dunia ini dengan iman dan juga dengan amal saleh. Ya Allah, jadikanlah ibadah yang kami lakukan ibadah yang berkesan, zikir yang kami sebut zikir yang berkesan. Sesungguhnya Nabi Muhammad bersabda untuk kita membasahi selalu lidah kita dengan zikir kepada Engkau. Jadikanlah zikir yang kami baca, ibadah yang kami lakukan ikhlas kerana Engkau, dengan balasan daripada Engkau ya Rabbal Alamin, ketenangan dalam hidup ini, dan kami mampu berhadapan dengan segala permasalahannya ya Rabbal Alamin. Ya Allah, berikan kepada kami kekuatan dalam iman, kekuatan dalam keyakinan, diberikan umur yang berkat, diisi dengan taat dan penghujung yang selamat ya Rabbal Alamin. Kayakanlah hati dan jiwa kami dengan ilmu dan ma'rifah, kayakanlah hati dan jiwa kami dengan akhlak dan adab, berikanlah kepada kami petunjuk dan taufik, sehingga kami berjalan di atas muka bumi ini di bawah landasan dan bimbingan yang Kau perintahkan kepada kami ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Berikanlah keberkatan kepada seluruh petugas Masjid Al-Iman, pengurusinya, imamnya dan juga seluruh ahli jawatan kuasa. Jadikan kepada mereka ahli jamaah yang istiqamah rutin mengimarahkan rumah-Mu ini ya Allah. Engkau berikan kepada mereka ganjaran yang berlipat kali ganda. Engkau imarahkan juga rumah mereka, hati mereka dengan kebaikan dan minda mereka dengan ilmu dan juga ma'rifah, serta Engkau imarahkan syurga mereka ya Rabbal Alamin. Ya Allah, kami hamba-hamba-Mu yang banyak berdosa, ampunkanlah dosa kami dan hapuskan segala dosa, tutup segala kekurangan kami ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.